Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul-i lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebba-d ddnub. Mi as-ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Ara tettwaliḍ a mmi. Nekk i yellan d lbaz ad ttaḍsan fell-i igerfiwen. D acu tebɣiḍ a baba? Aql-ik ad tettwaliḍ s wallen-ik. Kul ass heddreɣ-as ur yi-d-smeḥsis ara. Attan am usafu, treqq tettaẓ ɣer zdat, a ɣ-yenǧu Rebbi. Tagi mačči d tameṭṭut, tagi d ddeɛwessu. Teskerh-iyi ddunit-iw. Ay akken xedmeɣ yid-s mačči akken. Ula deg yiḍ ur la gganeɣ ara, seg wurfan-is. Ḍebber fell-i a baba. Ayen twalaḍ d ṣṣwab ad t-xedmeɣ. Eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ. Eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ cwiya, ṛṛay sɛid ad t-id-ifk Ṛebbi. Rrbeḥ a baba. Nekk sɛiɣ cwiya n ccɣel. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Lukan ad tɛeṭṭleḍ, ad tensem bla imensi. Lmakla-inem s tmara kan i tt-nsett. Lukan mačči d Ṛebbi i ugadeɣ, ur tettruqal ara akk ad yi-tɛeddi ɣer uɛebbuḍ-iw. Ur tesseɛlad ara Belqasem. Tagi tewwi-d yir abrid. Ruḥ ar ccɣel-ik. Lukan ad k-ɛandeɣ, ad selbeɣ. Xir ad susmeɣ. Ha kan a baba. Teẓriḍ a baba, tagi ayen tezreɛ ad t-id-temger. Tferḥeḍ mi d-yeggul deg-i mmi-k, ha? Ad tendemmeḍ. Abrid-agi d-tewwiḍ ur yessufuɣ ara. Ana atan teṭṭfeḍ-iyi-d abali. Ur drewceɣ ara akken ad k-ṭṭfeɣ abali. Taswiɛt-agi, qqen f lɛeql-im. Ad kemmleɣ ccɣel. Akken ay axir. Ah, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi. D acu akka yeḍran da? D taguni kan i m-ixerfen. Imi d-ḥawṣeɣ cwiṭ n tguni, truḥ akk s yir targit. Ttduqquseɣ si lxelɛa. Ay kerheɣ iman-iw. Zemreɣ i tudert am tagi. Ayɣer akka d-teqqareḍ lehdur n diri? Argu kan i teɛyiḍ. Tesɛiḍ argaz yettɛuzzu-kem, iḥemmel-ikem. Ha? Yella wacu yugaren ayagi? Tessneḍ kan ad d-tiniḍ annect-agi. Tessuzuḍ-iyi s lehdur-ik iḥlawen. Wama nekk ur d-dawart ara yid-i tigi. D acu tenniḍ lukan ad kem-awiɣ ɣer upsikulug? Ha? Awi s upsikulug? Ɛni drewceɣ? Ẓriɣ. Balak ad tezziḍ ad d-ternuḍ lehdur-agi. Balak ad d-tɛawdeḍ lehdur-agi. Mačči d ṣṣber d aḥiwet. Mačči d ṣṣber d aḥiwet i ḥwaǧeɣ. Nekk bɣiɣ ad tekkiḍ yid-i di teswiɛt am tigi. Dayen, ur ttkemmileɣ ara yid-k. Dayen, ad ḥebseɣ yid-k, ur ttkemmileɣ ara yid-k. Kkes afus-ik syenna! Ur ttezzi ara tqerrbeḍ ar ɣur-i. Tfehmeḍ? Ttaxer ur k-ttwaliɣ ara! Ffeɣ! Ffeɣ ur k-ttwaliɣ ara! Ǧǧi-yi weḥd-i! Ǧǧi-yi weḥd-i, qqimeɣ weḥd-i! Ǧǧi-yi weḥd-i, ffeɣ! Ǧǧi-yi a mmi, ǧǧi-yi a mmi, ffeɣ! A Ṛebbi, azen-aɣ-d ṣṣber. A Ṛebbi, ayɣer akka? Ayɣer akka, a Ṛebbi, ayɣer? Yir tawenza. D acu i xedmeɣ? D acu i xedmeɣ? D acu i xedmeɣ? Leɛmer i ssneɣ ussan yelhan. Ur d-yeqqim wayen bninen, Allah. Dayen truḥ tina ɣlayen, Allah, Allah. Yekfa zzhu, tekfa taḍsa. D ṣṣeḥ-im i yemmuten, ur tt-ṛwiɣ ur d-terwa. A yemma ɛzizen, usiɣ-d ad ḍelbeɣ ssmaḥ. Ɣelḍeɣ aṭas a Lǧihan. Teqqlent-iyi wallen. Ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ. Ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ. Ata tudert-iw d azrem i s-ineḍen a yemma. Mmi-m awḥid. Mmi-m awḥid uɣur tmennaḍ tafat. Ass-agi d ṭṭlam i t-id-iqublen. Dayen, ur zmireɣ ara. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ, a yemma, ɛyiɣ. Dayen a Belqasem, ur nelli d imezwura, ur nelli d ineggura. Tagi d ddunit. Mbeɛd ccedda, Rebbi yettak-d talwit. Ula d keččini ma ɣelḍeɣ ɣer lǧiha-k, di leɛnaya-k ma ur yi-tsumeḥeḍ ara. Smaḥ a mmi. Ulac ttejra ur ihuzz ara waḍu. I yelhan d ṣṣber kan. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Tura nruḥ. Ya ṭṭbib, amek i tella liḥala umuḍin-agi? Wellah ar tgerrez. Acu kan, atan rniɣ-as-d un traitement. Ilaq ad tbeddem ɣur-s. Ad t-isett di lweqt, u ad tḥersem ad yečč cwiya lmakla. Maɛlic, ulac uɣilif. Nekni ayen yellan fell-aneɣ ad t-nexdem. Ayen yellan ɣef Rebbi, merḥba s-yes. Azul fell-awen. Lɛeslama. Lɛeslama. Ça va? Azul fell-ak. A merḥba yes-k a ṭṭbib. Axir a Dda Ɛacur. Lɛeslama-inek. Axir a Dda Meqqran. Axir a ṭṭbib. Amek tettilim? Ken-yuɣ wara? Lḥemdullah. Ah, ya ṭṭbib, ddwa-nni i yi-d-tefkiḍ ur yexdim ara maḍi. Ahan ad ttḥulfuɣ i iɣsan-iw igrewjen akk. Ah, maɛlic, ad waliɣ tura d acu k-yuɣen, ur tqelliq ara. Ay, ukan ad k-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa a ṭṭbib. I yi-tserrḥeḍ kra n wussan, i yi-tefkeḍ kra n wussan ar lḥenni. Din i yi-ttafeɣ iman. Awa, mačči d lḥemmam ara k-ceggɛeɣ. Ad k-ceggɛeɣ ɣer lḥiǧ. Ad tessirdeḍ iɣsan-ik. Dɣa xaṭi, iǧem-ik ɣer Rebbi. Dɣa dinna, ad d-awiɣ s lxir. Dɣa amin ǧamiɛ. Deg uxxam n Rebbi ur d-awiɣ s lxir. Ncallah. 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 I kečči, a Dda Meqqran, kkes-ak ciṭuḥ wazi-nni. Wellah ar a ṭṭbib, ar cwiya kan. Ḥulfaɣ i iman-iw qebreɣ. Fecleɣ dayen. Teẓriḍ, ad k-d-fkeɣ yiwet n ddwa ara k-ikksen aqber-agi. Akka. Attaya. Ẓer ansi i k-d-ikka wayagi-nni. Ikka-yak-d deg ttexmam n waṭas. Amek tebɣiḍ ur ttxemmimeɣ ara a ṭṭbib? Mmi i d-rebbaɣ s lqella d lɛella, yufa-d kul lxir ihegga. Ɛawzeɣ fell-as, ṣṣehreɣ. Ass-a, ass-a, twalaḍ anda i d-yewwi. Lxir i s-xedmeɣ, lxir ay d-yerr netta, atan yewwi-d ɣer da. Ad d-iɛezz Rebbi lxelq-is. Dayen, ur tqelliq ara iman-ik. Dayen. Lkuraj, lkuraj a Bussaɛd. Siwel-as. Siwel-as i yelli-s n baba. Ad d-tas ad tt-ẓreɣ. Ur tqelliq ara iman-ik. Tura ssiwleɣ di tilifun. Ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ. Ah, ṣber a Bussaɛd. Tura ad d-taweḍ, ur ttagad, tura ad d-taweḍ. Ugadeɣ ad mmteɣ. Ad mmteɣ. Cfu ɛini, cfu ɛini a Bussaɛd. Ugadeɣ ad mmteɣ ur ttwaliɣ ara. Anda akka tella a Karima? Ak ṣber. Tura ad d-taweḍ, tura ad d-taweḍ, ur ttagad. Acu, a Bussaɛd, a Nna Ṣuni? Ur ttayes ara a ɛemmi. Ur ttqelliq ara iman-ik. Atan yusa-d Belqasem akken. Awen-ibarek Rebbi. Ɛezmeɣ-ken. Ad ken-yesseɣfer. Ay. Ay. Ttḥadar. Ttḥadar a Belqasem. Argaz lɛali. Ay ḥaz ula d nekkini, xas kkseɣ belli. Anda kan telliḍ a Belqasem? Anda kan? Iman-ik. Ncallah ad teḥluḍ. Lkuraj kan a Dda Bussaɛd, lkuraj. S leɛqel kan a Nna Ṣuni. Sɛada Belqasem. Sɛada. A Belqasem a mmi. Anɛam a Dda Bussaɛd. Attan, attan ɣef yiri-k. Ḥader-itt. Yerbeḥ a Dda Bussaɛd, ur ttagad ara. Ṣaniya. Karima. Serrḥemt-iyi. Aql-ikem smuḥeḍ. Nekk semmḥeɣ-ak a ɛemmi. Ddunit n laxert. Xas kkes aɣbel. Semmḥet-iyi. Semmḥet-iyi. Ugadeɣ ad yi-tsemḥem. Dayen a ɛemmi. Qṭeɛ layas. Ḥma Rebbi wessiɛet. Ula i tgiḍ deg wul-ik. A Bussaɛd, ula i tgiḍ deg wul-ik. Ala lxir ay yilin, ncallah. Ala lxir ay yilin. Serrḥet-iyi. Armi d ass-agi. Aḥṣu. Acu i tessexdameḍ? Acu i xedmeɣ? Ah, acu. Ulac d acu txedmeḍ a Sɛed, ulac. Bla mzeyya. Bla mzeyya, neɣ d lwaǧeb-nneɣ i nexdem. Ah, tura. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik, ad tḥadreḍ i warraw n Karim. Ah, Sidi Rebbi. Merḥba. Merḥba s tikci. Merḥba s tikci. Akka ma mmuteɣ. Akka ma mmuteɣ. Ad thenniɣ. Ad thenniɣ. Ad thenniɣ. Ata Dda Bussaɛd. Yalla. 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 Busɛed. A mmi! A Busɛed, kker! A Busɛed! Lkuraj kan a Nna Ṣuniya. Lkuraj. Lkuraj a Karima. A Nna Ṣuniya, lkuraj, lkuraj. Felqa. Muqel-iyi-d, tra fell-i taqendurt-agi. Ruḥ. Ruḥ beɛd zdat wallen-iw a tamcumt. Ur k-ɛǧibeɣ ara, neɣ? Ixuṣṣ wayen i txedmeḍ. F lǧal-im akk i ttɛiceɣ annect-agi n iɣeblan. Tura mi d-negri weḥd-neɣ, ɣlin-d fell-ak iɣeblan. Neɣ d lewhayem. A lferḥ-iw. Tewteḍ ami wwiɣ baba ar uxxam n yemɣaren, terniḍ awal sufella. Ad d-iniɣ kemmini ur tesɛiḍ ara leḥnana deg wul-im. Ih, ferḥeɣ. U yerna ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, rfed lqecc-ik, ffeɣ seg uxxam. Awer d-yaweḍ wass-nni. Teẓriḍ acu ara m-d-iniɣ a tamcumt? Sefhem-iyi-d, ay a si lfahem. Abrid-agi tewwiḍ diri-t. Ad txellṣeḍ ayen akk txedmeḍ akk i baba. Ma teṭṭfeḍ-d igenni, xas serreḥ-as-d. Aha kan, asma texnunseḍ di lqaɛa, ad kem-id-smektiɣ a yiwet. Keččini tuɣal trefdeḍ ifassen-ik fell-i. Astaɣfirullah. Wellah lukan ad teḥṣuḍ ayen i ɣ-d-ttawin imɣaren ar dagi, wellah ar d ak-yeffeɣ leɛqel. Ayen yessewhamen, d dderya i d-ittawin imawlan-nsen ar dagi. Acu n tasa i sɛan? Wigi mačči d lɛibad, d lewḥuc. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. Wigad-agi d lewḥuc. Attan taxxamt umuḍin. I leɛnaya-k a ṭṭbib, ma tfakeḍ ccɣel-ik yid-s, ɛeddi-d ɣur-i ar lbiru. Yerbeḥ. Ay Rebbi ad yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Amek akka a Dda Rabeḥ? Anɛam a Crif. Aḥeqq ayen yuran. Ayen xedmeɣ leɛtab-iw, atan uxxam win deg uriɣ. Anwa k-id-issawḍen ar da? Wigi k-id-yewwin akka, ur yessin ara taqbaylit. Susem kan. D ayen ur iqebbel ara leɛqel. D mmi. Belqasem! D Belqasem s timmad-is i d-iwwin amida. Ah, ya zman, ya zman. A Dda Rafiq, kker ad tedduḍ yid-i. Ad tedduḍ s axxam-nneɣ. Ad tiliḍ akken i k-yehwa. Ad tiliḍ deg umḍiq n baba. Acemma ur k-ittxaṣṣa. Ad k-ibarek Rebbi a Crif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sɛiɣ snat tɣawsiwin ad tent-id-teqḍuḍ, ma ulac aɣilif. Aql-i dagi. Ayen tuḥwaǧeḍ, ini-t-id. Ma d tiṭ-iw, ad k-tt-id-fkeɣ. Tazwara, ad steɛfuɣ cwiya seg facil-agi, ay tawiḍ. Anida? Tawiḍ lbusṭa. I tis snat? Tis snat, ad k-d-fkeɣ tabrat. Attan a Crif. Awi-tt s axxam n ccreɛ. Efk-itt i wakil n ddewla. Efk-as s afus-is. Yerbeḥ a Dda Rabeḥ, kkes aɣbel. Ad tt-ssiwḍeɣ. A Dda Rabeḥ. Lawan i k-yehwan, ssiwel-iyi-d. Ayen tuḥwaǧeḍ aql-i dagi. Ḥader ad tessetḥiḍ. Yerḥem waldik a Crif. Ad k-ibarek Rebbi. Kkes aɣbel i wul-ik, ur tqelliq ara. Aql-i dagi, ayen tuḥwaǧeḍ aql-i da. Ad k-id-yernu Rebbi di lxir-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ay argaz lɛali. Ttḥadar ihi iman-ik. Ad k-ǧǧeɣ lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ɛeslama yemmi. Amek i tettiliḍ a nna? Aql-aɣ. I kemminek? Acu akka kem-yuɣen? Tuḍneḍ? Lukan d lehlak yesɛa ddwa. Si lmut n ɛemmi ur ufiɣ iman-iw bxir. Lukan xir yegla i yessi. Dayen a Nna Ṣunya. Ncallah amkan-is di lǧennet. Ncallah. Meḥsub imeṭṭawen-agi ad t-id-yerren. Kemm ur ssehlak ara iman-im. Tagi d tikci n Rebbi. D ṣṣeḥ. Ilaq ara ad yayes wemdan si ṛṛeḥma n Rebbi. Netta i yettaken ccedda, u d netta i tt-irefden. Tettwaliḍ a Karima, ula d liḥala-w rqiqet. Ulac akk win ufiɣ ɣer tama-w mi d-ɣli lmuṣiba-yagi fell-i. Ulac. Aql-i dagi a Nna Ṣunya. Nekk ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Azal n iṣurdiyen i s-ttakeɣ i ɛemmi ad t-yerḥem Rebbi, ad t-id-fkeɣ i kemmi. K-yeḥrez Rebbi a Karima. Cwi kan yeǧǧa-yi ciṭ akka deg uxxam. Ama i d-afeɣ iman-iw deg zenqan ad ttmenṭareɣ. Ṣṣeḥ. Cwi kan yeǧǧa-yam-d axxam-agi. Ayɣer tura tettqelliqeḍ iman-im? Mi akken qqaren, ulac aṭṭan ur nesɛi ddwa, ulac ccedda ur teḍfir talwit. Ayen yuran ad iɛeddi d aya, ad neṣber. D tidet, nekk nniɣ-am-d. Si d asawen ttkel fell-i, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Anaɣ a yelli, sqeɛd kan tidi-m d wergaz-im. Ala netta ara m-idumen. Nekk sehleɣ. Belqasem. Anwa ihi? Ah, a Nna Ṣunya. Nekk d Belqasem dayen. Amek akka dayen? Ur fhimeɣ ara akk acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Ayen ɛni tennuɣem daɣen? Mačči d yiwwas. Nezga nettnaɣ. A Karima a yelli. A Karima. Ḥader anda tettuḍ lewṣayat n ɛemmi Busɛid, ad t-irḥem Ṛebbi. Yezga yeqqar-am teddu di lebɣi n wergaz-im. D winna i d abernus-im a yelli. Sliɣ. Ax tagi. Ɛawen iman-im yis. Kem-iḥrez Ṛebbi a Karima a yelli. Ma yella acu teḥwaǧeḍ, sawel-iyi-d. A Karima, qqim ad tenseḍ akka. Ala, ur zmireɣ ara. D lawan ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ma tettaḍsa. Acu kan, wis ma wen-tdum teswiɛt-agi. Kem ixdeɛ Rebbi a ddunit. Yettkellixen di lɛibad-is. Iḍelli kan i lliɣ ferḥeɣ, zhiɣ, cennuɣ d yifrax n tefsut. Ddiɣ d iferṭeṭṭa-ines. Ass-agi temɣullas-d fell-i tagut n leḥzen. Almi yeɛreq ubrid s axxam. Smeḥ-iyi a Mass. D kečč i d Belqasem-nni ixeddmen di tkebbanit n Si Ɛumar? Agerrus-nni n ddwawi. Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Ddeɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i thubb. Tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebba-d ddnub. Meyyez, ḥekker ay uḥdiq, temsel